Teiso vi we, Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se peteko zelieya. Nko cithie Jubilee nyiketuo la pu zo vor mu tsie vor di nko penuo tei thate zhü, chüliete mu peteko rei kecha chü ba, shürho ba di Jubilee teiu nu keze theja kesa kezha ngulieketuo merüya we. Tsiedo rei keze kerüsuo chü vokecüko nu Niepuu bu japie, kepu kerünyü pete mho khashükelie chü thienyü. Nko Sunday seko nu Jubilee theme song-u chü dojü vorshüte, mu Jubilee tsali hau liro, Chieliko 145 nunu se par, tsiedo rei keze tsali cü kelikelie chülietuo. A n pu kerükrietuo, a Kepenuopfü mu Kediu, teisonhie a ja n tsütuo, kechachie n za tshetuo. Phoupuo sie phoupuo n tshetuo, n mhatho kezhako pu pesituo, n kedi kechachie batuo. Si, pete keze di, phoupuo sie phoupuo n tshetuo keze tsali hau chü. Tsali mia krau la kesa zalie vi, derei Vorlie Kediu themiako keze tsali hau kelituo. pete keze se thalie di tsali khu 50, Tshelie, tshelie, haleluya. Keze tsali hau chülietuo. Pete se thalietuo. Bale, bale. Peteko bale. Kecha chütuo, peteko la kecha chütuo we, peteko ze rüle. Kechachie rhei tuoyakezha, kerükrietho Puo Jihova. Teiso kemesa keso kezie kha hieko ketsü zo monyü, Niepuu, no hieko bu se morokesuo, tsürie morokesuo, dzie menei morokesuo, mha pete kese tsipie hieko tsüshü di, tsiedo ha rei no hieko kela ze vor hieko bu n rüsuotuo, hieko ze la ki, n kerüsuo ki hau thotho kelelie kecü, hako ha pete la n za tshe mu n pezieya we. Kevi kesorho khapie hieko tsüshü, n pezie, hieko bu vor di Jubilee teisozha hako tsolieketa la n pezie. No, a Niepuu Jihova, hie kepethamiako, hie dzüriemiako, hie kezemiako, hie krünuoko, pekha pevie se kevor theja hako ha se vor hieko tsüshüketa, hieko n za tshe kekra le lho le, hieko n rüsuoya. A Niepuu, no theja kevi hako ha se vor hieko petsükeshü, hako ha pete hieko bu hako pevie se di thie, a Niepuu, a Jihova, Ruopfü kitsatie mhi rhokeliemia, co rheikeliemia chü phrelieketuo la japie peteko rei tsü. Ba vodo hau la rei n pezie, teisozha hau la rei n pezie, thie teiso hau nu ha mhatho kekreikreikecü chü ketha pete, no japie tsüshülie. A Niepuu Jihova, no uko sürho sürei chü petra penyi shülie. A Niepuu, no ketho die se vor hieko petsüshüketuo, doctor la rei n pezie we, kevi kesorho khapie puo tsü ba di puo bu vor tsokelie la, a n za tsheya. A Niepuu, a Jihova, ka zotalie kevi, silie lhotalie keviko rei no puo kela seketuo la n pezie. Thie a Niepuu, no japie puo pushüketuo, kikecü puo se di themia nuoko, n kuonuoko va chüshütuo di vor ba shi. A Niepuu Jisu, no n thuo puo me puo te se medo kemhie chülie. O Niepuu Jihova, Peviekelie chülieketuo la kerünyüko bu rei, o Niepuu, n dieko rünyü di nu chü zekelie kelhou nu thalieketuo la japie kerünyü peteko rei tsüshü mu. Puo pushütuo di kese se vorkebako puo bu nu, puo rei pu jo pu mu a hiecie. Morei Niepuu Jihova, pu va chü va ziekecü rei chüwa hie. A Niepuu Jisu, no mete pete pie n medo kemhie chülie. No Niepuu n pezie we, no bavüdo hanu ha zo shierei, hieko bu nu, n dieko liepie hieko vie chülieketuo la japie peteko rei tsüshülie. Thie a Niepuu a Jihova, japie neinuo rei tsüshü, japie keneilie zo rei tsüshü. A Niepuu, japie nha menyi pu kese se vor hieko tsü, hieko kerüsuoki va kezie vi keshü, hako ha pete no japie tsücie, thuhishücie. Uko sürho sürhei rei chü petra penyi pie tsücie. A Niepuu Jisu, n ki chaya we, no japie bavüdo hanu ha zo shierei, mhasi mhale khapie se, a Niepuu Jihova, thie Sunday school nu kepetha chü kezhüko rei tsüshülie. Hie nuonuo hako ha la hie nu kemezhieya we. Vorketuo phou hako ha ki zo vortuo shi. A Niepuu Jihova, uko bu ketho dieu si tuolie di, se di n zhapu chülie, se di lhoulieketuo la. Niepuu, no japie, hie nuonuo, kecü, hie cünuoko, hako ha peteko rei tsüshülie. Hako ha chathashüketuo, mu hako ha tahie tarhoshüketuo, no japie, Sunday school nu kepetha chü bayakezha peteko rei tsü mu, süge sü hie di, uko bu, n dieu se di, keza ba zolieketuo, kuo rei khapie uko chü pekuoliecie. A Puo, a Jihova, a thie n kedi kuonuo pfhükezhü, n kediu nu letuo, n kedi pfhükezhü, themia hako ha la chaketuo, a la rele, a ko la chalie sü mo le. Kekreilamonyü Niepuu Jisu a chü ze tsoyakemo la Niepuu a ko la chalie sümia. Di Niepuu Jisu no thie ha rei, n theja bu hako peteko rei ze balie, n kekuo bu hako peteko rei ze balie. No hieko kekhrie kesu kerüle kezha hako la n pezie thor we. A Niepuu, a Jihova, no kidepuorei hie kehou hauha khrie mu, hie kehou hauha kela rüguo rei kemeza morosuo se vor tso sü shi. Aya, a Niepuu, a Jihova. Ze re zo shierei, rüguo theze se vor tsokeshü hako ha la n pezie thor ho, a Niepuu, no japie. Voketako mhathoko, a Niepuu, no japie süko ha gei shü di, se vor hieko petsukeshü hako ha la hieko n pezie thor le. Peteko bu rei hako ha le di n za tshe kekra le kelho chüliecie. Siro a Niepuu, a Jihova, no thie Niepuu japie se, hie kehou hanu tuo pra di n tholie chükezhü kekra rei be. No japie luki haki ketuo, a Niepuu n zhapu chüketuo hako peteko rei tsüshülie. A Niepuu Jisu, no mia puo bu rei n dieu se kezatuo di, mha kere kemezhie kezhü rei ze kesewa hiecie. Keze kere ketsopfü süko rei ze kesewa hiecie. Japie a Niepuu n tholie nu ketuoko rei tsüshü. Hie nuonuo ha Niepuu Jihova kesi kele pfhü di rüna nu rei tuo. A Puo, a Jihova, no japie süko rei tsücie, uko kesi kele rei chü petra pie uko tsücie. Siro a Niepuu no uko ketuo ra, uko keba ra, uko kevo ra, n kezieu pie va pezielie, n kekuo pie uko kekuo chülie, kesuoko penyülieketuo kekuo khapie se, hie nuonuomia rüna nu ketuo, huomia n die phrütuo, huomia kesi kele pfhütuo. A Niepuu no hako ha rei pete rüguo rei kemeza morosuo se tuolielie. Siro a Niepuu Jihova, hie n ki chaya we, no japie se, kitiekinu keba ketsa kechie chü di, Niepuu keba hako ha rei no thuo hi ze baliecie, kijü nu we ketsa kechie chüzhü, chü mo kete ketsa kechie chüzhü, ruopfü kete mia vimia chü di, a Niepuu n ze kerüchü ba zolieketuo, n kekuo si miemieliekevi theja khapie se, u chü ba nu kebako rei peteko thuo hi mu khoya se balie. Siro a Niepuu, a Jihova, huomia kechü kenyü pie pfü di rüve rüve rei chütuolie. A Niepuu Jisu, no japie süko rei tsücie. Vi sürholie nyü di n ki cha be, no süko kecha kelashülie. No uko kecha, Niepuu kelashü di uko mengu chüpie uko tsüshülie. A Niepuu, a Jihova siro, a Niepuu Jisu, no japie se, hie tro, hie UBC kehou hanu, a Niepuu Jisu, luki haki ketuo, no japie süko rei peteko tsüshülie, mia puo bu rei dzü kesuo, se kesuo süko süsü, mia rünako nunu süko ze kese volieketuo la, no japie süko rei tsüshücie, hie n ki cha kevor kemhie di nu, hie trotho hauha bu nu, a Niepuu thepie kere kemesi, Niepuu mia pfüyakezha süsü ketso pfüakemo la rei hie n pezie tha we. A Niepuu Jisu, no tsiedo ha zo shierei hieko mhatho mhachü chü voko tuo peteko gei rei ja shü mu, japie a Niepuu Jihova, a Niepuu mhatho chü vorkelieko gei rei sü, chü la voketuoko gei rei sü, a Niepuu no kevi kesorho khapie peteko rei tsü, sodu kenuo nhieko, Niepuu doba do hau hanu rei kikecü puo hieko ki vor shi hieko simia ru, a Niepuu Jisu, a Niepuu no ngumezhie di nu, a hieko, Niepuu teicie 50 nyi di tuo kezhü hau nu, he mha cha kha puo bu rei le di, hie kehou hau rei cha khawa hi nu di hie n ki cha we, n theja keteitei kecü khapie themiako ketsü la n pezie we, kenei kezhü, hakoha rei pete Niepuu no n thuo khashü, hakoha se di hieko n rüsuo rüsuolie, hakoha se di, Niepuu kijü zha keba ki hieko neikelie ketso monyü, se di n mhodzü nu lielie keshü chü phrelieketuo theja khapie peteko rei tsüshüta nu, Jisu a rhakelieu za nu a Puo n ki kethro chapie, themia hakoha peteko gei rei süliete we. Amen. A pfükhrielie, a pfükhrielie Nagas 90, theme song zokeshü, Behold, the New Has Come. Harie kesa phrete kecü tsali hau chütuo mu, nko congregation rei choirko ze di pete keze kelishü. U cie keze di kecha tei bakelie süsü chülietuo. Tsiedo cayie kenie se di kecha chülie nyü ba, kerieu liro ABKK kechazha ze di nu uko kie u khriesarümiako la chakecü süsü chülietuo. Dielie nu kecha nunyüko keyieshüte mu thie u council nu department ABKK krotho hauha la keze kecha chükelie süsü chülie nyü ba. A petse pereko pu lhote, nieko phrü bata meciete süla cayieko pushü di uko keze kecha cako rei kezata mo di keze u tei se di thie u khriesarüko la keze kecha chükecü süsü chülietuo. U khriesarü krütamiako la keze kecha chüshünyü ba, ABKK liro ABCC kro department, khriesarüko department te mu hanu ABKK board tsüphrüko za rei thushüte nie, meho di thezako rükralie vi ro, uko ABKK board tsüphrüko la rei chashücie mu cie youth director Kevin Lhoulie bu uko chathapfü chü di ABKK board ta ze ba süla uko la chatuo. Kenieu liro kicha keseko uko kicha pengou ba mu hau nu kicha sorou ba mu hako la chakelie süsü chülietuo. Japfü Phiki Baptist Khriesarü Krotho keseko, Pesocha Baptist Khriesarü Krotho keseko, Niekracha Baptist Khriesarü Krotho, süsie Chakhroma Baptist Khriesarü Krotho, Kohima Baptist Khriesarü Krotho mu Dimapur Angami Baptist Khriesarü Krotho isi di kicha sorou ba mu u kicha kesemiako a ba hurei khriesarü krütako la chatuo. Süsie chaseu liro thie u ABCC kehou 111 nu krütamia pese par di nu lietho chükeba, uko hanu thukeshü kemhie di, mia 49 par di youth director, youth pastor, moro youth promoter chü di bakecü süsü thushü mu uko mia 49ko la keze kecha chütuo we. Ukepenuopfü bu uko khruohishü di, uko krüta geinu khriesarümia bu keze kepero pevi salie siro krütamia bu ruopfü kethekie hau nu uko nounyü di lietho chülieketuo la chatuo. Full time chü di nu par khriesarü sekebako la rei chashütuo, Niepuu bu uko khruohishü di uko bu dieliekevi se di khriesarümiako khruohi thekielieketuo la, uko khriesarümia krotho sekeba krütamiako la keze kecha chütuo. Chaseu liro khriesarüko tsüphrü mia 23 ki puo bakecü uko süsü tsiedo hau hanu ngulie mu. U khriesarümia la chakecü hau nu tsiedo, Ukepenuopfü pie uko kelakelieu si tuokelie, uko bu kelakelie pie u vie chükelie hau metsümecie di lhoushü morosuokecü tei puo nu bakecü la, khriesarümiako pete la chakecü ki, uko bu kelakelie süsü silieketuo la chatuo we. Tsie u ki la nu rübei mo kijü pete nu khriesarümia mha kesuo die chükecü, daru zo shierei, zu zo shierei, siro kelhouzho rüge rüzhükecü hauha pie u kelhouzho chü di lhou vokezhü kekra ngu ba, mu u ki la nu hau ngu phre ba, mu süla puotou kemo, hakoha die chüketuoko, Ukepenuopfü bu uko khruohishü di, uko bu Kepenuopfü pfhü pezikelie, mu Ukepenuopfü za kielie di, shüphrakelie ngulieketuo la, khriesarümia thepha nu tuokecüko la keze chakecü süsü chütuo. Khriesarümiako thie le di sorkari lietho nu rei chükecü rei ba, thelhi chü di nu, u mhakra cha chü di, pfhü di nu thelhi chü di lhoukezhümia ba mu hakoha bu nu thie u mhatho nu dietho petsüshülieketuo la, khriesarümia bu mesakecü diethokecü süsü pie u mhatho nu chüshülieketuo la, uko thie sorkari lietho nu chüketuoko thelhi thü chüyakezhamiako süko süla rei chatuo. Teica puo khriesarümia nuolhou kekra tsatie u mhakra cha jü di, u cha mezhiekecü, u kelhou hauha se mhapuorei chülie mo di bakecü, mia kekra mha kesuo die chüzhü, mia kekra kinu nu bopfü baketa khriesarümia sikecü bathor. Mu süla Niepuu bu uko khruohishü di, uko bu kelhou nu chüshü zhükecü, uko nou mvü di Niepuu medo pfhü di, uko bu kelhou nu puo purpose süsü se di mhachülieketuo la, thie khriesarümia mhapuorei chü mo di baketako, u shüphrü chülie zo shierei bopfü baketako, uko süko süla rei chatuo we Niepuu bu uko nou chü penyüshü uko khruohishüketuo la. Mu hakezie nietho mha huo le salie liro, khriesarümia la nie nou nu neiyakecü se di Niepuu ki chaliecie. Thie ABKK puo project kro puorei se di chüzie, kedi chü mo kedira Youth Centre hau la rei uko project hau rei chü di mhachü ba, süla süsü la rei chalie süsie, peracie kedi, uko high school ki, uko ABKK ki süsü rei se nunu mhakra cha kro puo se di mhachü ba mu süla uko khriesarü ABKK project süko sürei rükralie. Di tsiedo cha pekrei nyü kecü liro krütamiako la chashü mu u khriesarümiako la sidi cie ABKK tsüphrümia pete la chakelie süsü chülietuo, puotei selie vite. Rhei situoyakezha kemesa kekhrie Niepuu Jihova. Niepuu no hieko bu thie puo teisozha hauha se di, hie khriesarümia la chalie morosuoketa nunyü khapie, thie hie Niepuu ABCC kehouko tsükeshü hauha ze di, thie hie kehou rei nunyü hakoha nu, kekhoya keze kenu rhei di Niepuu, hie khriesarümiako la chaya we, thie ABKK board nu Niepuu tsüphrümia chü di, Niepuu Kevilhoulie mu puo teamko, thie mharhü kevi se di hie khriesarümia ta ze di mhachükezhü, Niepuu kesikele theja chapie uko gei shüya we, nunyü kesa khapie uko tsücie, mhicie kesa khapie uko tsücie, mhicie ngukelieu pfü petaliekevi, kethepfü rei khapie uko tsüshücie, n theja chapie hie ABKK se kebako pete tsüya we, kicha krotho se kebako shierei Niepuu no khruohishülie. U bu thie theza puo se di nu, Niepuu puo mhatho kejü lietho puo chü bata hiecie. Derei no uko khruohishücie, kenu rheikecü, kenu sikecü theja khapie, kicha keseko shierei, tsiu ABKK Niepuu krütamiako shie tsücie. Uko bu kenu rhei kenu si di mhachülieketuo la, no uko khruohishücie. Hie thie hie khriesarümia khrie di nu, Niepuu lietho hau nu, no u kekie süsü se di, n zhapu chütuo di parkelie, hie liethomiako la chaya we, youth pastorko la chaya we, youth promoterko la chaya we, youth director chü di Niepuu par di nu lietho chükebako la cha ba we. Niepuu uko bu nu lietho hau nu, thie khriesarümia khruohipie, kelakelie Niepuu, tsiu Niepuu uko ruopfü kelhou nu uko thekelieketuo dopie, uko pethashücie, no uko khruohishücie, uko mhaphrüko Niepuu no kenthelie di, thie Niepuu lietho chüketha khriesarümiako, krütamiako no khruohishücie, nunyü khapie uko tsücie di n ki chaya we, uko bu uko lietho kemeyietho sü thie, Niepuu dieliekeviu pupie hie khriesarümiako pethakelie, dieliekevi lietho nu hie khriesarümiako hüpie, lietho kechü nu zhapu kechü nu tuosashükelie, Niepuu no theja süsü khapie krütamiako tsücie. Tsiu thie hie khriesarümiako la chaya we, UPC nu khriesarüko zo shierei, tsiu ABKK Niepuu tsüphrümiako pete la chaya we, Niepuu uko bu nunu lhoushie nu thie, no supuo shikecü süsü si tuo di nu, Niepuu phrakelie pelekelie hau nu, uko bu kelhou nu rei Niepuu ruopfü kitsa, mia vi mia chü di Niepuu Jihova, n zhapu kechümia chü phreshülieketuo la, no thie khriesarümiako khruohishücie, huomia thie Niepuu n za phra mo di nu, Niepuu puotou kemo chau nu tuo me, no süko sürei ngumezhieshücie, tsiedo no hieko kecha rünyü se vo di süko sü tsocie. Huomia daru die chü di nu Niepuu kelhou hau pekawa zhie me, huomia kerügu kerüzhü die chü di nu Niepuu n za kengatuo me, huomia zu die chü di u kelhou hau bie kerüzatuo me, Niepuu no süko sü ngumezhieshücie. Kekuo khapie uko tsü di uko bu n ketho chau nu la vorlieketuo la no uko khruohishücie. Uko bu n za kielieketuo kekuo khapie uko tsüshücie. Uko bu no pie uko siedze kemerü chülieketuo la Niepuu, no tsiedo hie khriesarümiako khruohishücie. Thepha nu ketuoko hie Jisu Nazaret za shi di uko kelashüya we. Uko Niepuu hie, uko Niepuu, n ki, uko ze n krus phi nu voya we. No n kezieu pie uko nu donu leko va pezieshücie. Uko menguko nu uko shüphrishücie Niepuu. U bu kelhou nu no pie uko mengu kezhatho chülieketuo la, no pie uko kelhou nu kemerü ke, Niepuu kerietho chülieketuo la, no hie khriesarümiako khruohishücie. Mia kitsu kide puo thie, Niepuu mhatho cha nu lie di Niepuu sorkari lietho chütuoya shi, organization nu Niepuu lietho chütuoya me, theli thechü nu Niepuu mhatho chütuoya me, uko bu thie Niepuu dietho di mhachütuo kecü, Niepuu no uko khruohishücie. Uko mhathoko nu mesalietuo kecü, no uko khruohishücie. Mha kemehou, dietho kemo, dophi hako nunu hie khriesarümiako rüguoshü kelashücie. Huomia Niepuu kelhou hau se di kecha zhie di nu, Niepuu kelhou nu kemerü jü di lhoutuo me, Niepuu kelhou nu mhapuorei chülie mo di nu Niepuu, u kemerü jü tuo vo di bakecüko zo shi, no uko khruohishücie. Uko bu n geinu Niepuu Jihova, u shürhei nei lalie, n kelhou Niepuu n geinu uko kelhou chau silie, n geinu u kelhou Niepuu mharhü ngu lalie di, Niepuu kijü rüve hau nu hie khriesarümia bu tuo la shierei Niepuu n siedze kevimia chü, Niepuu n rüpfhünuo kevimia chü di thie, hie seyieu chatha lalieketuo la, no thie kekuo theja khapie hie khriesarümia peteko tsüshücie, hie kehou hau nu hie khriesarümiako geinu sede di, Niepuu kepelemia vimia, lietho kevimia, zhapu kevimia pese la pie hie seyieu nu shücie di Nazaret Jisu za nu chaya we. Amen. Ca kenieu liro uko tsiedo uko Jubilee hauha la keze kecha chülie nyü ba, nhü uko krütako rei kepushü bate mu, tsiedo Jubilee la cha pekreishü nyü kecü liro, uko kehoupuorei u mese nu merei phre ba, u mese nu zha kevimia chü di mhachü di do tsü shie, mu tsiedo u nounyü kemeyietho puo liro, uko tsiedo phichü nhicu kehoupuo zo shierei bu, kevi keshürho theja se di vo teisozha hako hanu, uko kepele, keze kekrothokelie süsü u kemengu kezhatho puo süla, tsiedo kevi keshürho theja la chatuo mu hau nu, nietho nie kikru la chacie, nietho nie la chalie, nie nuonuo, nie kikru la chacie. Süsie, u kehou nu, u kechü mesi, u kechü rei di u thekie kezhümia ba se, mu süla uko tsiedo kevi keshürho la chakecü ki nie süko sü rei rükra di nu kevi keshürho theja chapie süko gei shücie. Ca kenieu liro uko mhathochieko chülie di, dojü se ba programko chülie ba, mu hauha nu, program nu u za kebamia pete la chatuo mu tsiedo program participantsko la chakecü ki, phichümia u krünuo kropuo bu nu zo shierei, vor di zhapu chünyü di nu u za khapie ba, süla uko program participantsko la chakecü ki, phichümiako u za bakecüko la chashücie, uko bu vi shürho ba di puotei hau nu vor, keze kepekrolieketuo la chatuo. Ca seu liro, uko cie dojüko chüzhie mu, thekra, dieba do hau nu, merei kekra süsü chüphituo kendonhie kehou peteu keze di social work chüketuo süsü ba mu uko süko sünu rei puotou chü di, keze kehoupuo bu nu rei u nei di vor kepekro, kekhruohi di thechü hau rei prapie Niepuu tsülieketuo la kendonhie, social work la chashü mu, u dojü chü vokecü nu food committeeko zo shie merei phizhie, süsie ngukemo mhatho committee kropuo liro cie nu, thenyi teiu nunu u mhatho sedekecü süsü chütuo mu, merei kekra, süsü chüketuo ba phi süla, preparations hako la keze kecha chütuo we mu, dojü hako chü chakhrie uko peteko rei ruopfü kitsa u dojü chü phrekelie süsü chülieketuo la, we kikecü puo mengu di phi thenyi hauha nu kepekrota ba shi uko ruopfü dojü süsü chülieketuo la keze süsü la chatuo. Mu ca dieu liro, uko puotei la süsü la chatuo, Niepuu we tei mu kijü kekha se bayakezha Kepenuopfü, we u mharhü nei di chüzhüya di Niepuu mharhü tuothaya. Mu süla, Niepuu bu puotei situation rei kevi favor chüpie uko chü di, Niepuu medo mhie liro uko bu puotei hauha khrukhre di kehoulieketuo la, puotei la kevi rei, weather rei lievi, morei situation, süko sü rei lievi, Niepuu bu uko favor chüshücie kecü süsü la chatuo mu cie, uko Jubilee la keze di kecha tei se lalietuo we. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko tsiedo Niepuu keze Khrista kehou, keze kenou rhei di Niepuu hieko n ki vorya we. Hieko Niepuu mhatho merei hako chütuo di hieko dojü ba, hieko merei hako chütuo di hieko kese ba. Derei Niepuu, n theja sa mo liro hieko mhapuorei chülie njü mu. Thie hieko Niepuu kevi keshürho se morosuo me. No süla Niepuu a geinu sede di, a kikru nunu sede di, no Niepuu n keko ziepie hieko chü kemesaliecie. Chü pu thachü mezhie bu ler di, hieko Niepuu mengu keba hauha rei kediwa molieketuo la, no Niepuu a kikru shie rügoshü, mu thie Khrista kehou nu kikru puopuo kecü rügoshücie. Kevi keshürho theja bu hieko ze baliecie, physically, mentally, emotionally. Niepuu no kevi keshürho khapie hieko chücie. Ruopfü kitsa keshie Niepuu no hieko dojüshücie. Hieko ruopfü kitsa zo shie shürho shierei kecü se morosuo ba. No süla hieko khruohishücie. Puotei la hau nu Niepuu thie, hie kehou nu mia kro puo suo mezhie di, u kechü nyü, u chü nyü la rei u nou kera di bakecü ba. U thekie di nu Niepuu daru kekuoko rei lho di kemezhiekecü ba we. No Niepuu, kepelemiako kecha rünyü pie süko si tsoshü di, keshürho theja rei khapie uko chücie, no kekuo khapie uko chücie. Hieko tsiedo keshürho la tha chakezhü ze di, Jisu Nazaret za nu, kechükenyü kesiekejü ruopfüko rei penyüshüya we. Hieko süko sü petsushüya we Niepuu. No Niepuu kechükere kechükemesi kesiekejü dophiko rei chüpie, hie kehou therhie di hieko bu, phichü nhicu bu, Niepuu Jihova, chü puo kitsa tei zo shierei, kelekemedo nu zo shierei, ruopfü nu zo shierei hieko dojü pfü di, Niepuu keze n rüsuo, Niepuu kepekro volieketuo la hieko khruohishücie. Hie ba hurei kehou nu phichümia chü di, Niepuu zhapu chütuo di program nu za khakeshüko la cha ba we. U bu shürho ba di, u meseu nu, Niepuu vor di theja chapie, kehou nu Niepuu shüshülieketuo la, Niepuu tsiu program nu u za kiekeshü pete, Niepuu hie khapie n pele lashüya. No kevi keshürho khapie mia puoko tsü tsüshücie, kekuo kesa kesa khapie chücie, kenourheikecü khapie krütamiako chücie, committee kekreikecüko u mese nu mhachü phrezhü huomia Niepuu, kenou sikecü, thenou rünuokecü, hoho Niepuu rhunyükecü theja bu Niepuu peteko gei ba di, mha kehoupuorei chü khrielie di, n zayie bu Niepuu meyielieketuo la, n za bu meyielieketuo la no khruohishücie. Hieko dojü chüketuoko nu, merei kekreikecü chüketuoko nu, hie bu merei rünieko chü ba di, n kerüliu nu Niepuu lelie moketa chü hiecie. Derei Ruopfü kitsa hie dojü chüpfü di, hie mhathoko chü cha khrie Ruopfü kitsa rei hie dojü pfü di nu, Niepuu n ze kesekelie, n ze kekrothokelie chülieketuo la, no peteko khruohishükelieu chüliecie. Tsiu Niepuu puotei hau nu, Niepuu hie si mo, hie mhodzütsa, hie bavüdo keba rei hie si mo we, vorketuo teisozha rei hieko si mo we, derei Niepuu no hieko la kevi süsü si di no chüpie ba ru, Niepuu no, puotei bu nu shi khrukhre ba di hieko bu kerüsuo mhatho hako hanu zo shierei, keze thenie hau nu, kepelemia, hie krütamia, tsiu kepelemiako ze kepekro di, n rüsuokelie, mu Niepuu theja tei puo chülieketuo la, Niepuu no, Niepuu puotei shie kevi, Niepuu süsü khapie hieko favor chüshücie. Hieko Niepuu mhapuorei Niepuu hie mhodzütsa si mo kecü la, hieko khapie n peleya we, hieko n pfhe merüyakecü zo. Tsiu Niepuu no n die nu pushü, mha kehoupuo nu shi hie bu hie mhatho pete nu n sa phrülie liro, no hieko chathashütuo isi di no n die nu pushü. Niepuu hieko bu, hieko mhatho nu chü di hieu bu kerieu chütuota hiecie. Derei no hieko cha kethau chüliecie, no hieu kekhruohiu chüliecie, mu no hieko ze voshücie. Hieko Niepuu no theja kezha hieko la bakecü, hieko pele tuo zo, mu süsü hieko merü di nu, hieko khapie n peleshüya mu, teisozha hako ha khapie n peleshüya we, n bu hieko khruohishü chathashü ze voshücie di Nazaret Jisu za nu chaya we. Amen. Uko cie liro mhase Niepuu tsüketuoko kengukelie süsü chülietuo mu, kehou lioko nieko pezie rei khorlietuo me. Kethezie khashülietuo. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko rüli siyakezha Kepenuopfü, hieko se morokesuo pete si di, no puotei tuo ki Niepuu n theja kevi khapie hieko tsüshüyakecü, hieko süko sü rükra di kethezie se n mhodzü nu vorya we. Tsiedo Niepuu khakeshü nu hieko Niepuu dotsükelie kemhie di, Niepuu mia peteko bu, Niepuu mha pete n geinu vorya mu noe Niepuu kecü süsü si di khapie n tsükelieu chüliecie. Niepuu kishükinyi rübei mo, u kelhou ha se vo mhodzü nu shükeshü pete bu theja nguliecie. Lio chütuo di dotsü chükelie pete bu nu rei, tsiedo n zhapu chükeshü nu theja ngukelieu chüliecie di, kethezie khapie n tsü di Jisu za nu chashüya we. Amen. Puotei kevi hau ngukelie la, kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshü mu kehou pezie we. Mha kengu keba teiki, mha kropuo se di nieko ze kezakelie sü chünyü ba. Therie nu vorkezhü Union Baptist Church Golden Jubilee Celebration hauha la, u keneitho pie Ukepenuopfü thezie shü mu pete u kenei khapie nieko pete kelushüya ho. A tsie haki nu siethakelie Gideon's Ministry u pezhü se di kropuo se nieko ze kezakelie sü chünyü ba. Gideon Ministry hauha liro nanyü krotho mo, morei puo kehouki baya mo, derei Khristamia chü di, themia ruopfü katatuokezhüko la zhapu chükeba krotho kezhatho puo. Khrista krotho hauha liro country 211 nu ba. Teicie 1973 sücie u Nagamia kijü nu vorlie. Mu Nagamia kijü nu vorkelie, Union Baptist Church nunu, tsüphrü chükeba kro puoe hauha sedeshü. Süla vorkelie therietho liro tsüphrü chü di sedekelieko, Union Baptist Church nu kehoukeba, kehou kevorko, Lanutoi, DK Zelian, H. Visakhrie, süsie, Kerisal, Dr. Thino, Zhavise, Satuo Sekhose, Disüle Yome. Unie mia kenie liro Khedi Baptist Church nunu vor kekrei sorko liro, nko kehou nunu sedekelie hau ngushü. Leshüda mehokevo teiki, Lanutoe first Gideon president chü di sedelie. H. Visakhrie, DK Zelian bu nu first secretary chü di sedelie. Sükemhie di H. Visakhrie shierei puorei sedeu nu chaplain kropuo se di vorlie. Thenumia se di auxiliaries edikeya. Mu thenumia krotho nu president chü keriethopfü liro Amonla Toi. Mu Vakenieu president chükeliepfü liro Ale Sakhrie. Hakemhie di uko se vorshü. Tsie thie Union Baptist Church hauha teiu medzi di teicie 50 tsite. Sikelie hauha nu sodu bu ni 2 nhie, 24th nhie, Kohima Ao Baptist Church nunu teicie 50 u nyita zhie. Hanu ha, thenyi hauha nu National Headquarter nunu themia kro vor di zhapu chütuo. North East sate, state pete nunu themia vortuo. Nagaland State nu, district pete nunu themia vortuo. Süsie Nagaland Baptist Church Council, Angami Baptist Church Council, morei NCRC, ACRCC, morei Assembly of God mu Pentecost Church Councilsko, hako keseko shierei vortuo. Sükemhie krotho kekreiko shierei vorketuo sünu ba. Kehouria badi haki ha, mu thechü kepenuo district haki ha pete nunu, kehouki pete nunu, pastor mu krütako mia vorketuo sü mer di program chüzhie. Mia 2000 puo ki vorlieketuo haki hanu mhachü tha. India nu tsie Gideon Ministry liro camp edikeya, camp 1010 ba, mu Nagaland nu liro camp 18 ba. Hakoha donu Kohima camp rei puo. Tsie, thedzeu sikevo teiki, mu Gideon nu seniorko pukecü, India nu camp 110 keba donu, Kohima camp hauha se di, Jubilee nyita kezhü hauha kerietho te ho. Camp puorei nieko mhodzü Jubilee nyi zhü si mo, idi pu. Puocae Gideon Ministry guidelines nu liro Jubilee celebration hakoha baya mo. Derei ketso kevo teiki, nieko Jubilee nyita liro kekrü mo ho, idi pukeshü la sü medzi di hieko mharhu sedete. India nu camp 1010 keba donu, Ukepenuopfü zhapu chükecü mehokevo kecütho nu liro, teicie puo nu Gideon's Bible crore 1 di lakh 7 methuo zalie baya. Sü puocae themia bu nu ruopfü kata tuo zoko kelalieketuo la, nanyü mo shierei, kehouki ba mo shierei, Gideon-e puo khie nunu zhapu chükeba Bible crore 1 di lakh 7 methuo pie themiako zalie ba mu hauha liro bahurei Khrista silie kemoko, mu Khrista ki vorlie kemoko pekuo di hau chü baya. Thie Union Baptist Church nu meho vo liro, Gideons mu Auxiliaries ba se, kekreilamonyü hanunu sede parte kehouki nu mo, derei kehou hanu kehou keba nunu sede parketa la ba se. Tsie, thedze meho vo liro, Gideon Ministry ha mu Bible Society of India, hanie ha liro, unie kejeduo di uthuo mese nu chükezhü krotho kenie. Mu Khrista zhapu kechü krotho kezhatho kenie te. Mu kenienie hanie ha, Nagaland nu zozhü, Union Baptist Union nu sedekelie sü ngushü. Sükemhie Bible Society shierei August zha sorou nhie, 1890 ki hanunu sedelie. Sükemhie di Gideon Ministry shierei hanunu sedelie. Süla krotho hanie ha UBC-e thekie rore shü di sekelie la u nei ba. Hieko Gideon Ministry keseko liro kelakelie dze, Kemesa Ruopfü, morei missionary tho, morei vo di development tho, hako se di kezaya mo. Derei themia puo kelhou zhapu, hako se di zhapu chü pekuoya. Kecütho nu puo silie kevi puo liro, Ravi Zacharias ha international preacher puo, themia pete puo si, teiki huoyo voketa teiki puoe Niepuu ki vote. Puoe puo zhapu kezhatho liro, Gideon Ministry, Bible kecüe, tsüe, hau puo kelhou kedipie puo Khrista sikelie, hauha kijü pete nu puo zhapu chütuoya. Khrista zhapu chü, kijü pete nu, kituo teiki, ga kresiyo puo kemhie, te u Nagamia kijü nu ler. Mu puo si sü liro, teker di UBC nu, kepele kesutho, thechü kevitho nu tekerte. Mu tsie UBC nunu teker di thesie tuo, tsie Gideon Ministry memia sekeba ngushü. Pete pu ze la lho, derei India nu liro State Association idi keya, kijü nu SA idi keya. Mu tsie teker di SA 13 kere se ketso ba zo. Mu 13 SA sü liro Arunachal, Northern of Assam, Nagaland, Manipur, hakoa se di SA 13 di keya. Gakre siyo puo ker di UBC nu sedekelie kemhie hauha. Tsie India nu zozü SA 13 hauha kekhotho number se ki tuote. La hauha Niepuu zhapu kechü nu zha sekeba ngulie we. Mu memia pevi se mu thepevi sekeba hau ngushü di Niepuu tshe baya. Kerheiya krotho le vo liro nko camp kenie ba. Mu North Camp, South Camp i ba zü la, hauha thechü meya bu keta keze di, hauha puo za thopie, promote chüpie puo ca, bie kekreipie puo bu nu Kohima Metro idi keya. Mu tsiki, Gideon Ministry nu a bu Metro leader chü di se ba. Thie, UBC geinu sedekelie hauha kijü pete bu nu zayie chülieketuoe, UBC geinu the parte mu, UBC geinu the kepar hau bu nu, kijü pete nu zayie chüliecie, Jihova za bu kemiyo chülie thenyü. Amen. Puotei hau, puotei kevi hau la kethezie pie Kepenuopfü tsüya. Ketherü di ketho die kephrü. Chelieko 143, puo nunu 12 ketso. Chelieko 143, puo nunu 12 ketso. Thela nu uko 12-u kepeza phrüshütuo. Puo cayieu liro kelakeshü mu cha thanu keshü kecha. A kecha rünyüshüi Jihova, nie pie a mezhie rükhrokeshü rünyüshüicie. N dietho mu n miatho nunu a pfhekhoshücie. Ngumvümia a huo tuote, a kelhou vüpie kijü shü, a chüpie thedzütho sie ketako tuoi kezei nu a bu ba. Thedzü teiko rükrashü, a mhatho pete le ba, n dzie mhathoko le medoshü. A pfhekho rükreishücie, hie Jihova, a ruopfü thachüte, a kinu n zie kevieta hiecie, a thekhe nu keketako tuoita rei si lho mu. Hie Jihova, a ngumvüko kinu a kelashücie, a kevielie nu di a ta n ki vorzhie. Hie Jihova, n za la chü perheishücie, n mhatho la kemezhiekecü nunu a ruopfü ze parshücie. N kekhrie rüdi rüli kemo nunu a ngumeta thewacie, sidi a ruopfü kecü kezha n kituo zo tsü la. Die kepu, kepethau, Doctor Dietho, Ukepenuopfü die se vorketuo nu phrüshütuo tie. Isaia 12, 3 mu 4. N die, n nei di kelakelie dzükhu nunu dzü tuo, mu no sünhie haicü putuo, kethezie pie Jihova tsücie, puo za kieshülie, seyieko donu puo mhathoko pesishülie, puo za chü kerükriewaketa ücü pesishülie. Johan thuthe 15 khusokhu 16. Nieko a kedalie mo, derei a thuo nie kedalie. Nieko bu vo nie si vülie mu nie si sü bu ba silieketuo la a nieko pethoshü. Mu nieko mha kehoupuorei a za nunu Puou ki cha ro süu sü chüshü nie tsütuo. Süketso. Kethezie khapie Ukepenuopfü tsüyawe puotei kevi hau la. Keze ketho die huo leshükhe. Harie, u Puou kiderei u khrie shi leshücie. U se Ukepenuopfü nuonuo di kiete, mu we si kethota zo. Ukepenuopfü nuonuo mu kediu themiako. Sümhonu, harie, siezedzürie keze puo chü di lhoukeba, kide mha kevi mu u kenei di mu, isi. Hauha Jihova mhatho, u mhi ki u ngo zo. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Kecha chülietuo. Kekhrie Puou, no hieko se keba la, hieko kethezie pie n tsüyawe. N rübei rüsuo nyüyawe. Puotei huoyo kepu kerünyü shü kevoko nu, Kemesa Ruopfü bu hieko kepethau chüliecie. Kekreilamonyü a si ba, a thachü mu tso mothorkecü si ba. Süla, ngumezhieshücie di, a kelakelieu Jisu za nu chashüyawe. Amen. Thie uko vor Jubilee kicieu pralie di thate. We are at the threshold of our Golden Jubilee. Tsie 50 ta zhie mu, tsie 50 zoluo. Kra mu tsa. Uko teicieko mu chükelieko phrütuo di vor ba mo. Derei kethezie mu ketse khakeshü tei we. Tsali nu pukecü, ketse zivi, ngu pevi puotou mu kemezhümia va zhü ru. Praise is comely and graceful. Uko, Ukepenuopfü tse se morosuo ba. Derei, but how? Thekhrü hau diebo medzi di, uko Jubilee thekhrü nu proclaiming his praises cü medzi di, uko pastoral teamko kesia so di, pu vorkecüko nieko rükra ba mecie. Hau khrüzha puo nhie Pastor Visatoe, Tsaliko 150 nunu sedeshü. Jihova tselie ikecü süsü puo framework, puo riu rhieshü, sidi sedeshü. Süsie u Doctor Atsie zha 8 nhie, Efesa 1 nunu, Jihova tsekecü, puoca kesu kerüle, ketho die nunu pete, pupie uko kieshü. Sizo vor di, zha 15 nhie Doctor Buno, Tsaliko 8 nu, kerükrietho Ukepenuopfü therhupie ketha chütho themia tsükeshü. Uko, Ukepenuopfü tse se morosuowe ikecü sü pushü, kenuo hako kehie lashütuo. Uko Dieliekevi tsali da 349 nu, u themiapfü puo thuo zokeshü, a kidi Niepuu thezie ketsolieta, a kimhie di Niepuu tse kekralieta isi. Chülie kenjükecü. We cannot thank God, praise God enough in word or formula. Die nu, morei puo zho puo nu, Ukepenuopfü setakecü süsü uko chütsilie kenjü. Derei, to some extent, at the heart's level, u nunu, uko Ketholeshü nu sikelie kemhie, in truth and in spirit. Ketho nunu, Ukepenuopfü tseliekevi süsü u bau zhü nunu zo shierei, tsali puo uko thanks to God ikecü puo nyiya di, n peziekecü tsali puo, tsali haya u nei se. Uko tsali donu ba mo derei, hasi balie mecie. Mha pete la n peziekecü, Kepenuopfü peziekecü. Mu, sicü sü u pete rei chülie vi. U bau zhü nu shierei chülie vi. Putting on grateful hearts. Kethezie, ketse melou chüpfükelie süsü u pete rei chülie vi. Mu kethezie melou pfütuoketamia krei tuota zo. Ziekota, lekota, kezhü uko thuo ngu ba. Tsie teiu nu uko keze di, die kemeyie puo, themia kemeyie puo, pukeshü diecayo puo keze rükrashünyü ba. Former Secretary General, UN nu Secretary General chü vorkecü themia puo, Dag Hammarskjöld, Swedish mia, puo Sweden mia. Uko si ba Sweden ha seyie u kenei se puo, sünunu Nobel Prize ko rei pete par, uko tsie mhodzü ki nu ngushüshü vor. Thedze kethumia Toynbee pukecü, Abraham Lincoln siu themia hauha kijü nu statesman kemeyietho puo nhie ikecü süsü pushü. Mu silie vi zo. Themia hauha ketho die gei thatuokecü, puo kepeleu metsü sekecü krüta puo. Puoe pukecü, For all that has been, thanks. To all that shall be, yes. Kethezie mu kepelenie keze kese di tuokecü hauha bu uko pete kemerü mu kecha chülie thienyü. Themia hauha a lekecü Filipi 3:16 hau nu paraphrase sü nu pushü nhiekecü süsü ngushü. Uko u die nunu Filipi 3:16 leshü liro nieko thuo rünyü balie rei vi a phrüshütuo. Teicie 2000 mu sü mhodzüko zokecü hai vor. Sie derei, uko tuo vor tsokelieu nunu tuo la sashülie khe. Themia kekra rei hauha pemolie di ba mecie. 2009 ki version-u liro, derei we ngulieketau zo we, theze tsa se balie khe. Huomia sü pemolie di balie vi. Si vor di 1011 nu vo thie ketso, uko die nu version nu thupie kebau liro, sirei we vor tsokelie tuoi, tuo sa volie khe. Die kese zho kekrei züza cümhie, derei puoca we puo zo, as past, so future, ikecü mhie. Ukepenuopfü gei rübei thatuo we di kethezie mu kepelenie keze tuokecü mu si vo zotuo, mu si vo morosuo zo. Haikecü teiki ha uko, tsie teiki ha, Jubilee la merei se mu mha kepu sekezhü, mu mhale se cha sekeba tei hau nu, doyo puo, therietho ki, the beginning, the very beginning, therietho ki, doyo puo, kimhie shikecü rei lelashü khe. Phichümiako sü u nou, mhiu ngu mecümecie ba zotuo. Tsie 50 voketa ki thie ha, on the eve of the occasion, kimhie zhü shi, u krünuoko phichümia ketsa kechümiako, ba hurei krüta shü di sedekeshüko, merei sezhü mecie, kecha chü u nou rei, u nei se, u nou rei mesi se mu kecha chü se zhü mecie mu chü kekra lhokecü chü di merei zhü mecie. Uko mia kekra rei pete khre zo mo derei mia kekra za Niepuu geinu rülite. Huoyo rübei ba zote derei ketsa kechü mechü, u bau zü nu ba morei mia puo kenie vor ba kecü rei ngu ba. Süko süla, Ukepenuopfü pezie thor we mu, uko kechae puo mare thor we. Süsie hako ha zo kemo, uko cha la nu, uko rüve chau nu, uko themia, u kinumia, u kekhriemia kita mia kekra rei rülite, Niepuu ki vote, derei cha hau ro, haicü zo. Mia pu zhü, statistics is very impressive, 100%. Ketuo pete hau nu vo zotuo isi. Uko pete rüvemia phre mu cha hau nu vo zhü zo. Uko Luk 16 nu Lazar mu mha kenyiu Davis, unie dzeu nunu mha puo lelie kevi puo liro, uko dze si moto zo ba monhie, vo Niepuu ze bata liro, uko jüta mo, tuo mota mo, derei vo Niepuu ze bate. Theologian mia puo pu cü, they are with our man in heaven. Teigei u miau ze bate, isi. Jisue teigei nu vor tsüki, he came as Son of God. Ukepenuopfü nuo chü di vor. Derei puo la teigei khokecü ki, he has gone as Son of Man also. Themia nuo rei chü di teigei khote. Mu sidi, puoe, süla uko puo pie, our man in heaven idi kilie rei puo tuota zo, puo tsie, uko la thechü kese, mu uko la cha keba süsü uko Ketholeshü nu ngu lalieya. Johan 14 nu, pete rei rükra batuo. A vo di nieko la idi puo pushü di, uko bu nu kemezhie hie nukecü, puo pele mu Kepenuopfü rei pele balie nukecü. Ibri nu rei, Rommiako nu rei sidi pu lashü sü. Mia puo pu zhü, he hasn't, as it were, gone back to being just God again, but always on the job. Puo vorkecü mhodzü Kepenuopfü chü ba di vor. Puo la vo di Kepenuopfü chü bate, ikecü zo mo di. Puoe vo di, always on the job. Süsü, uko la thechü kese mu, uko la chakecü, uko thuoleshü phi. Jisu Khrista uko la cha bakecü süsü. Always on the job. Süla uko Ibri 7:25 nu ngukelie, puo za se di Ukepenuopfü ki vokelie khe, kelalielie zo vo tsolie vite si. Mu silie zhü zo. Kela tsilie vite, kelalielie zo vo tsolie zhü zo, mu sü rübei zo kemo, sümhonu rei, kekuo ngulie, chatha ngulie, kekhruohi ngulie. Mu, thu kepelo rei ngu lalielie. Haikecü puo, uko Niepuu chükeba, mu uko la thechü kese mu u la chakeba, uko rükra la kesashü khe. Haha la nu uko puo tsekecü süsü, kimhie di tse satuo ga kecü süsü, vor uko chie tha we thie. Tsie teiki, hau kepukeba teiki u kehou sedekelie, süko lekeba teiki a doyo puo, u UBC sede kecü teiki mu sümho dzüza kiko, kimhie shikecü die huoyo kezashünyüte. 1972 thela ki, merei sekecü tei puo, u nei sekecü tei puo, nieko mia kekra rei phichümia zo kemo, khriekesamia cha zo rei süsü rükra batuo. Merei se derei u nei sekecü tei puo, uko rüna nu vor. Derei mha puo rükra sashü morosuo cü liro, hateiki uko pete rei si ba early 70s. U Nagamia la, u seyieu la, u themiako la, puotei rei sekecü vor uko si ba. Seyie la merei ketuoko, mhapuketuoko, kitiekinu pfhenu monyü nha nu rei rü motakecü uko tei ngushüdi. Themia mhanya tepfhü rei ze di u pfhükecü. Sidi, tei tetsu u krate nhie tei puo, sürübei zo monyü. Haidi u bu donu zorei, kele pesuoliekevi, kephrüphrotaliekevi, sümhiekecü tei puo, vor uko tso, derei, puo sie nu meho lakeshü ki, God was in control, God was engineering all the circumstances, süsü ngulie we. Mhakesimia puo pukecü, Soren Kierkegaard, Danish mia philosopher puo pukecü, life is lived forward, but understood backward, si. Pezhü di lhouya u kelhoue, derei u sietsa meho di mhasilieya, isi. Mu haha, Ukepenuopfü, uko mha meho kesakeshü ki, mha leliekevi, tei kropuo, uko ki vor hateiki ha. U kehou sedekelie mhodzücie, 72 thela zatie, merei se mu nei sekecü mhaca se vorkecü süko sü, puou liro, dieliekeviu centenary, gospel, Christianity centenary, Nagaland nu, Nagamia kijü nu dieliekeviu vorkecü 1872 to 1972. Missionarymia, u Nagamia kijü nu vorkecü kerietho Aomia kijü nu vorya. Süla celebration liro Mokokchung District nu, Impur Mission Centre nu, nyi dari, merei thorkecü tei puo. Prime Minister bu vorketuo sü program rei chü ba. State government missionaryko sü pete sünu merei tuotuo. Cha, ki, dzü, mi mha peteko merei mo chü menuo le morosuo zhü la. Centenary teicie 100 puo. Süsie ki haki ha Billy Graham Crusade. Nieko thuo leshü bi. Seyie kezha, rüna kezhako nunu crusade chütuoyakecü. Billy Graham, kehou ra vor zhüzhü, u ra vor zhüzhü, haki hanu crusade chüta di. Mu sizhü sü, themiako merei thorte, puo vor zhü mhodzü puo themiako vor di. Counselling la, interpretation la, preparation la, vor di mini crusades. Siro preparationko la, puo themiako rei vor. Süsie uko haki ha kelhou rünako sü, kehouko mu rünako sü, pete, mia puorei, rüna puorei, kehou puorei, merei kemo jüta zo. Süla mo kishi, derei sümhodzü ki, Youth for Christ camp rei chü, zo Sera Science College nu chü di kehou thelau la ler, Khedi kehou nu, kehou thela chü. Billy Graham-e first full-time evangelist of Youth for Christ International sisi. Süla mo kishi, India Youth for Christ-e Billy Graham vorkecü mhodzü vor camp rei chü. Hakemhie di hateiu nu, puotei Tiela tsa re se mu, tsüku se mu, nu kethemo sekecü, nu kemezhie sekecü tei rei ngu. Tei kekreitsa meho lashü liro, u mhodzü tsa mha kevi puo vor zhü mhie di. Themia u kemerü se so expectant. Mha puo vorzhie mha kevi puo ikecü themia pete rei merükeshü. Tei rükhrieshü lo, sibo pete nhanyü pete meleta zhü mhie. Keki süshü ro, kijüu mele rümie zhü mhie votaya zhü. Sümhie zhü, haki ha themiako zo zhü, pete rei merüta zo. Siba di, thela nu crusade chü themia kemerie zhü vor di, kehou mu themia u neithorliekecü süsü, uko pete rei süsü si zo. That was 72 ending, before UBC was born. Ezekiel 34:26 nu pu zhü, theja tirü icü puo pushü. Süsie uko tsali 66:6 nu tirü kemhie theja vortuo zhü. Showers of blessings. Jisu puothuo pu zo, sünhie u nou rhei rhie partuo, themia haikecü tei, uko ze kesekecü süsü si phre ba. Malaki 3:10 nu pukecü Ukepenuopfü, a teigei kherki khrüshütuo moloshü nieko a dojücie, a mehocie kecü rei, uko siya, mu Ukepenuopfü hateiu nu, God was creating new vistas. Cha kesa, pecie di mha meho sa vo morosuo, tuo vo morosuokecü, cha kro puo khrüpie. Nieko nu kemezhie se bate, re se bate derei, cha kesa khrüshü, cha vikokecü rei khrüpie nieko tsü zotuokecü kemhie, u sietsa meho lakeshü ki hakecüko puorei rükra ba. Süla se kezashüzie. Hateiki 72-3, uko kehou sedekelie mhodzü teikiko mehokeshü ki, town peteu la keze rüsuoliekevi thechü sü only Mission Chapel. Tsiedo Doctor Rivenburg Memorial Hall ita pekro ho. Sü rübei zo. Süla themia pete rei sa morosuote. Derei kirapuo sümia kidi shikecü teipuo nu, a hazü Herald nu rei kezashü. At the right time, in the right place, for the right reason, UBC was born. And the rest is history. Reverend Deo Vihino, pu pastor chü, puo kinumia se no, unie keze di kehou pastoral family team sedeshükecü, mu thushükecü, uko pete rei si. Crusade nu, Reverend Deo Vihino, mu Reverend Neile Usu unie kether di, u Tenyidie nu interpreter, Billy Graham die kelakecü. Süteiki interpretation sü nieko ngukecüko rükra ba mecie. Themia motho ground chükecü sü, mu block, block, block kekreikecü. Kedie si mocü sü, uthuo du ba sü, u interpretation kekrei phre. Hindi, Nagamese, Manipuri, Burma die rei, tribe kekreicü Nagaland pete. Billy Graham pushü mu süsi se pra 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 kecü, nyihüko tho zü mhie zü. Süko pepukecü, puo siu nu pra, süsiu zi lata, sie puo die pu lashü. Mu süsie pra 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 la zü. Hakemhie kecü tei puo ngu uko. Uko pastor, one of the main interpreters. Sie pukeshü kemhie di. Sedeshü, thushü, mu sidi se vor, süsie Reverend Keneilevi Khate, teiu nu, kepele krothoe, mialiu nu, themia tsa di, rhei mu lekecü sü, small group movement. Tsanu krotho, cell group, home group, puo tsüzü sedeshü mu, tsüzü pu se vor, mu uko thie ketso rei, puo kemevi süsü ngulie ba zo, si vor di, Reverend Doctor Rachülie, süsiu la vor di, u kehou thau, wider perspective, greater connections. Puo mha pete nu, siro uko kehou vision, uko vision statement 13 kebako, pete fulfill chüketuo puo rhie chü di, programko ta ze di uko tsi vorkecü. Thie teiu nu tsü di pie vor handover chüpie khriekesamia puo sie keko tsüshü. Thie u kehou rüli rei mu kehou rüna kehou kekrei, rüna kekrei kehouko lekeshü ki Women Leadership Team, Women Pastoral Teamko mehokeshü. Thenumia rüna pete nu kehou pete nu, thepfuko ki rei, krako, viko, chüko bakecü süsü ngutuo ba. Süla u kemengu, u kehou nunu rei puchie shürei vi, u ABCC Council shierei, NBCC Councilko nu rei uko kelekezha di, puo tsüu sü thepfuko khashü la mecie, derei keduo di merei zü sü cha khrüpie thenumia rei tsü di uko, ta sa vo morosuote nhie. Teamwork icü sü, si morosuote nhie kecü süsü, u kele rei kezashüya. Hieko kinu teamwork dze kepushüya. Mu a ro a nuonuoko ki, a ro team, nieko zo ro work. Süla team mu work di sü kezetuo zo di. Uko cha kesa, thepie kemesi, morei cha, chüliekevi cha rei, khrükemeya chü, khrü pekrapie, thenumia rei tsü di uko keze do di, Niepuu li chü voketuo süsü, menguya mu, u kele rei kezashüya we. Thie UBC birthday, 50th birthday, uko süsü nyi do di, dozüzie, thie uko kehoue, ki kezha puo, sorkari kezha puo mhie bate, like a buzzing beehive. Mepfhi bu puo u ba cü merei thor mu, sü kekralie kenjü kecü kemhie. Derei hau la, Ukepenuopfü tshe ba we. U kehou dze, u kenei die kezatuo ro pu kekralie lho kecü kecü. Süba a u kehou dze sitsi zo mo. Derei, u kenei, u kemevi ngulieyakezha siro zhapu kekreikecüko lekeshü ki, mha kekra se kezaketuo süsü rei le phir. Derei a le la bakecü ki, a mha pukebau ki rei, a ketho die kro puo phrüshü ro, phrüzhü rübei, phrüshü liro, sü puotuoko tuo nhie kecü süsü, some scriptures became irresistible. A phrüshü molie kenjü kecü kemhie kecü kro puo vorta. Süla khinhie huo phrüshüte derei a süko rei mu kekrei puo kenie rei phrüshü zotuo. Nieko thuo rünyü balie rei vi. Isaia 12:3 mu 4-u. N nei di kelakelie dzükhu nunu dzütuo. Mu no sünhie haicü putuo, kethezie pie Jihova tsücie. Puo za kieshülie, seyieko donu puo mhathoko pesishülie. Puo za chü kerükriewata cü pesishülie, isi. Tsaliko number 116, Psalm 116, verse 12 mu 13. A bu kedipuo se Jihova tsüta, puo a gei vikeshüko la. A kelakelie hieu pie sietuo, di Jihova za kietuo, isi. Habakuk 3, verse 2 nu. Hei Jihova, a n za kemeyie si, mu a ngo bate. Hei Jihova, n mhathoko la, hie teiu nu süko chü perhei lashücie. Hie teiu nu süko pesishücie, nupfhü nunu no ngukemezhieu rükrashücie. Ivor, thela nu, Jisu puo thuo pu zü, khinhie phrüshüte, derei a phrülashütuo. Nieko a kedalie mo, derei a thuo nie kedalie. Nieko bu vo nie si vülie. Mu nie siu bu ba silieketuo la a nieko pethoshü. Nie siu züsü puo puate. The fruit of the Spirit. Uko Galatia 5:22, 23 nu ngukelie. Puo color thetha thepfü ba. Derei Ruopfü siue puo zo, mu süe kepelemia pete ki tuo morosuokecü. Süsü bu ba silieketuo la sie. Mhatho kekrei do nie ba shierei, chülie ba shierei, vorzhü shierei, tuo lata zoketuo. Derei Ruopfü siu bu ba si morosuokecü. Mu nieko mha kehoupuorei a za nunu Puo ki cha ro, Puo chüshü nie tsü zotuo, kiasü. Ukepenuopfü uko kecha kelashü mo ma. A lekecü, u kehou ha Khrista kehou puo kecü a süsü pele tuo. Kedakelie kehou puo kecü a süsü pele tuo. Süsie, Ruopfü siu rei vülie mu sü rüchülie di bakecü a süsü rei peletuo. Motuo liro, kijüu kitsa nu mehoshüta liro, uko mha kekra, sü rei chülie, sü rei sü, tsüko rei chü, idi pu votalie vi. English service, sunrise service, SOBF, cantata, oratorio, morei, tsü rei tsünu pastor chü ba, tsünu krüta chü ba, morei department tsü se ba, sorkari tsü se ba, mha kekra pu votalie vi. Derei hakoha ro vorzhü zo mu tuozhü zotuo. Derei Jisu pu zo ro, nieko siu bu balie mu ba silieketuo la si. Siker di verse 17 nu puoe pu zü, purpose-u puo hako pukeshü sü, nieko bu huoniehuo khrielieketuo la a die hako khashü ho si. Mu uko UBC mission, uko vision statement nu, 13 kebako donu 10 liro, Khrista nunu together in Christ keze puo chü di, Ukepenuopfü khrie, puo die khrie mu, puo themia khriekecü, kerhei kehou puo chütuo isi. To be a vibrant church together in Christ that loves God, loves His word, and loves His people. Khrie, khrie, khriekecü, puo siu sie khrie, khriekecü, that many splendored word. Khrie, khriekecü hauha. U kehou nu phichümia puo, puo tsie Niepuu nu rülita derei, huoki puo haikecü puorei pukeshü rükra ba. Kehou hayo ha, UBC kehouyo ha, puo ikecü rei pukeshü rükra ba. As long as it is the Church of Christ. Kehou hayo ha izo rei vi, idi puo süsü pukeshü rükra ba. Puo si mu kekhrie, tsünütsü kemeyietho chükecüko, ketho die nunu tsüko tsü silie we. Süla a mha kekrei pu sesa motatuo, derei thela za a mhakro puo kezashünyü ba. Khinhie pukeshü mhie, uko diekepu kerie seko, First 8:15, hau khrü. Süko tsü ketherü di kesia so di, sermon seko nu uko kethezie pie Ukepenuopfü tsü morosuo kecü süko sü kepu vorliete mu uko thi mu diebo medzi di tsi vorliete. Mu ketho die, kesu kerüle kemesi ko sü kepu se vorliete. Uko diepu nunu uko hoyo, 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 rükra, rünyülie di rükra ba di lielie liro, uko pete uko kelhou nu full of praises. Ukepenuopfü tse si votaliekevi. Uko süko sü lelakesashücie. Uko pukeshüko, khinhie pukeshü kemhie, pastoral team uko mia se kesia so di pu vorkeshüko, uko tsüko nu hoyo, hoyo pielie zhü sie, uko kelhoue, our lives could be full of praises. Thezie si votalie vi. Uko nuo yopuo puo za thezie si zhü nieko mia kekra si balie vi. Pastor Nino mu Akoko Phizo nuonuo, a süla n za ro ever grateful te ho di pu baya. Your name is ever grateful. A si di pu baya. Süla mha kekrei pukecü ki rei, thie uko kecha nu u khriesarü youthko la chakelie kemhie, thiedzü u khriesarümia mia kro puo tie nunu mhasidie kro parkecü a se kezashüte. Uko tsie phichümia chüte, deacon rei chü bate. Derei uko le ba rei molie vi. Derei tielatsa kemeza morei keyu rei dazü mhie. Derei menuo di leshü di, rükrashücü sie mhasidie uko tie nunu parkecü kro puo uko kezashü di süko süpie a die thela chatuo. Kerieu liro Niepuu dze, hau pukeshüu liro puo music puo nei sie mepetha reiya mu mission work nu rei puo nei se di tatuoya. Puo khudiu puo pu zü, Niepuko ha nyü si ba le si. A Niepuu kra ba zü ngua mo. The flowers are always smiling, laughing isi. Mu hauha mhasi die mo mo si nieko thuo leshü rei vi. Solomon de mhasi die zo mo nhie derei uko thuo leshü rei vi. Niepuue rata, rota moro rüwitaya. Derei Niepuue, I have never seen flowers weeping or crying. Kra ba zü, puo nou suo ba zü ngua mo. Niepuu ha pie zhapu chükecü, kidepuo u nou khashü mu, u kinyi rei khashü, u teiu zha rei khashü di chü ba shi, uko pete rei leshükhe. Ukepenuopfü nha niepuko ha rei chüpie, puo bu haidi rhirhie pfü di, uko va pevi, uko nou mvü bakecü hako ha rükrashükhe. Nha boyo puorei chüpie halie vi zü sie, themia kerheiro, themia kelhoue Ukepenuopfü kijü puo chüshülie vi ga, uko le phreshükhe. Kehouki nu vor ro, kerietho ngulie, kerietho uko niepuko ngulieya. Ketho, u sietsa krus rei ba, u Saviour rei ba, Majesty rei ba. Derei hako ha pete keze mhachü di, thie rei Niepuue mhachü ba zo we. Sie nha boko nu rei, mu nieko kelhou nu a süki rei chüshünyüko ba we ikecü süsü message puo vor uko tsokeba. Uko süsü silie. The art of appreciation and the scope of transformation. Hauha, thiedzü Khristamia puo, u Khristamia puo pushü derei süsü mhasi die süsü kezashü ho. Süsie kekreimia puo, mha pu lakecü süsü kezashütuo. Speed of speech. Die pu rükrei mu rülikecü pu tha di puoe, a die pu cü rükrei seya derei nieko thuo rüli di menuo di rünyüliecie isi. The art of listening. Rünyükecü. Khinhie uko pastoral team mia seko, tsie mhodzü Sunday seko nu, kethezie dze pukeshü tsüko tsü. Rünyükecü nieko kidepuo rükra ba ga. Kidepuo rükra ba mu kidepuo se lhoutuo di le ba ga. Uthuo ketso phreshükhe. The art of listening. Ukepenuopfü haikecü, the art of seeing with our eyes. The art of hearing and listening with our ears. Uko haikecü ngu ba mu u Khristamia, u themia tsüphrü donu mhasi die haikecü parzhü zhü u nei ba we. Thelau liro mia puo kecha krüta chü, khor hageinu, mu südu kecha cako prayer itemsko English nu thu bata puo. A tsiedo kecha cako English nu phrüshütuo, derei nieko thuo Tenyidie nu kecha chülie rei vi ho, idi. Puoe permission khapie uko tsüshü. U bu thuo die u la kerü nu, mhimia le di, nu kezhü rübei mo di, u nou khrüpie kecha chükecü. The art of praying. Süla, u tsüphrümia, hamhie zü a mia se kezashü, derei hasie, u khriesarümia, our youth, our upcoming youth. Nieko tie nunu mha par, kevi parketuo, pfhe batuo ho. Nieko die puo geinu mha kevi parketuo, merü batuo ho. Mu sü kemhie di, nhicumia tie nunu rei mhasi die parya zhü la. Sunday school kepethako bu rei vado. Nhicumia tie nunu Solomon die mhiekecü mhasi die sikelieko kezashü ro kidepuo u neituo ga. Nhicumia kemelomia mo. Uko nhicumia sü i baya derei u nei sekecü die kekra baya süla, hoki puo Sunday school kepethako bu rei sicü kezashü ro u nei setuo ho. Süsie a, phichümiako za nu mhasi die puo pushü zorei, nieko rei mota lo ne. U mhodzü ki, mizü ki, kecü kekre kevi pete se vo, tha ba la ja ba te ro sü, huomia we ngu mo derei huomia mhara puo merei shüte süsü silie morosuo. Ki vi sekecü, theba thezhü vi secü chüpie u tsüshü ro sü, se di u nei kecü rübei zo mo di mia kro puo, architect, engineer mia kro puo, supervisor kro puoe, uko ngu mo derei uko chü se chü di mha kevi chüte süsü uko rükralie morosuo we. Morei chako vi ba, puotei vi ba, morei u bu, u teiki, u chü mhie di, kehouliekevi, lhouliekevi, luke haki voliekevi, u keleko pu kezaliekevi tei ngulie ba liro sü, Ukepenuopfü rei pezie mu sü kerietho zo. Derei mia kro puoe ha, mha se be ha, sorkari kese nu rei lievi, seyie lietho nu rei lievi, department kese nu rei lievi, business nu rei lievi, mia kro puo, Ukepenuopfü themia kro puoe somewhere, somebody, mha kevi chü be hakecü süsü, rükraliecie süsü, a süsü, phichümiako za nu pemo di, morei mhale mo di, tsü mu krie ba zhü se morei puta mo di, uko mhaleshü di kethezie rei pie, Ukepenuopfü tsü mu themia mhachü keba se kebako la rei cha mu Ukepenuopfü thezie ba morosuowe kecü süsü kezashüya. Otherwise, silie mocü sie, kijü kimhie ta zhü ha. U za nu mia, morei kepecie nu rei, morei luki haki, kimhie ta zhü ha. Historian mia puo, Arnold Toynbee pukecü, First World War, WW1, Second World War, Japan War te, WW2 isi. Tsie WW3 par lhote, tsie WWW, the whole world wide wars. Lu kya ki nu civil war parta zo hi. Puo prophet mia molie vi derei WWW bu u tsüta kenyü we. Thela nu, thela tho nu, kehou krütamia, kehou vi se di sierkezhü puo, kehou kroliekezhü puo, chükhrieliekezhü krütakro puo ketso shie, Dallas Willard-e. Puoe uko mentor shü ba shie, uko advisor shü ba shie, u kehou rei advisor ba se, mu süko sü uko le morosuo, kehou krütamiako. Dallas Willard-e kehou krütako ki mhaca se uko ketso shie. Kerieu, what kind of people are you developing? Kenieu, are they more loving, kind, joyful? Seu, what kind of life are you inviting people to? Nie kehou nunu sierlie zhü züko, parlie zhü züko, themia kimhie zhükro chülie zhü ga? Question kerieu. Kenieu ro, uko thiedzü ki rei mia khrieko, tsieviko mu u kenei krako kecü themia chülie zhü me? Seu, mia bu vo kehou nu di mia keba zhü, kikecü kelhou puo ngulieta di mia keba ga? What kind of people are you developing? Are they more loving, kind, joyful? What kind of people are you inviting people to? What kind of life are you inviting people to? Isi. Süla UBC kehou rei lievi, kehou kekrei lievi. Derei question hakoha uthuo kezo morosuokecü tei vor uko tso ba we. Ukoe memia kezhü kehou puo cü la uko ha puo cha puo za rübei mota ha. Not only breadth and length, but also depth and height. Pephi pedu siu, pephi zü rübei mo di pedu sakecü uko süsü rükra morosuote kecü süsü uko lelie shie. U kehou bu rei sikecü lekelie kehou puo chü thenyü. Hakecü pie u ketsota sie answer shüketuo rü mote. William Barclay hakecü puo pu, No Christian can stay the way he is. No Christian can ever stay the same. Static, sameness. Ukepenuopfü kepelemia puoe, Niepuu Jisu Khrista si tuolieketamia puoe kemhie si balie kenjü. Puoe pezhü zhü zotuo, tuo zhü zotuo, kho zhü zotuo. There is always a new thrust. Mhapuo khushü zo. There is always a new pull. Mhapuo n teshü zo. No repetition of yesterdays. Nduvieko, mha keweko, kepu la, kepu sie pu la bakecü süsü. Rearranging our prejudices and failures. Tomorrows will come. Soduvieko la vortuo süla, uko dojü pü di mha kesa viko kecü pfhü ba morosuokecü süsü leshü khe. Johan puo thuo Jisu dze pucü hamhie. Johan 3:36 nu, He must increase, but I must decrease. Puo ja mimieta morosuo, derei a we chü mimieta morosuo. Uko pete rei thiedzü va puoe ja mimiekecü, kra mimiekecü u neiya. Derei uko Jubilee teiu nu Niepuu bu uko geinu mu kehou geinu ja mimielieketuo, kra mimielieketuo, süsü merü di chalie mu lhou phreshü khe. U kehou bavü shütuo bata cü sidi u nei thor ba. bavü pfheshü u nei thor. U nhicu nu rüna nu se zhü bavü pfheshü. Ukepenuopfü kia di nhie kecü, pfhekecü mhie cü, like God's voice. Sidi u nei ba, süla pete rei, u nei di u mhodzütsa. Uko Jubilee la, programko la, u nei di cha mu melo ba le, sidi keze nyi phretuo we. Nieko pete rei, zie di kepfhenyü keshü la, nieko pezie. Thela nu pete keze sie thalie di tsali khu 306, u Niepuu la no lhoulie zo. Tsali hau keze kelilietuo. Kecha thelau chüshütuo. Siro u nou nu mhachütuoyakezha kekuou la nu, we cha morei leliekevi kezie pie chüshüliekeviu, puo bu kehou nu mu Khrista Jisu geinu, thephou pete gei, tsiu kechachie mu kechachie, zapuzayie chücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie mu nune pie nie tsükelieu chücie. Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfüu za nu chashüya. Amen. Amen. Balalie di kepesikecü tei puo selie idi uko tuokelie chütuo we. Kerieu liro, kemesa kiya la kepesikecü puo, thekrü kesau parlie liro, u tsüphrü kemesa kiya kro puo chülaketuo tei vorzhie mu thie kerieu se kepesishütuo. LLV Alo Kenau, puo liro son of Mr. Pukul mu Mrs. Ale Kenau te, puo zepfü liro Asanyü Kecü, daughter of Mr. Kradi and Mrs. Asünyü Kecü. November zha 9 nhie Thursday, 12 ki, Viswema Baptist Church nunu kemesa kiya zhoko kesetuo. Mu süsie St. Joseph's Higher Secondary School ground Viswema nunu kiya he batuo. U kehou tsüphrüko bu kiya tei hau la cha ba mu vor japie yasanie tsüshücie kecü se pesishüya. Kenieu liro, tsiedo WhatsApp group nu rei petashüte di huomia ngu tso kemo ba ro, kikru kitsatie dielie vorkeba la se kezashütuo, apuo Diezeu Sekhose mu puo kikrue, u kikru zuopfü seu nu. Diopuo do kenie kezie voketa ki, u kehoue vor di kekhruohi mu kekhoyakeshüko pete la, kepezie mu kethezie se pete petso lashüya. Seu liro Jubilee Opening Service la Planning Committee kiza di nu kephesikecü puo liro October zha 28 nhie khise keba 8:30 tie ki haki UBC nunu sede kehou nu UBC nu vor kehoulieyakezha kikru pete sanyü süla kehou hau nu vorketuo kro nu nie kikru nu miapuorei ba mo liro mia puo morei mia pfü puo bu volie vikecü se pesi lashüya mu hau liro Planning Committee kiza di nu se pesishüya. Uko vorkezhü Tuesday nhie Jubilee la kehou mechü keze social work puo batuo, pete rei hau hasi bate. Mu hau se kekhro lashüya, hanhie kecükekrie pete la keseshütuo ba. Derei mhachüketuo, mhachü kemesaketuo nyako, phipfü lievi, zie lievi, mha keshü pfhe lievi, morei mha kehoupuorei nie bu se vorlie nukecü se pesi lashüya mu Transportation Committee kiza di nu se kepesikecü puo liro bus kenie keseshütuo, bus kerieu liro ba 8 ki PHQ junction nunu tashütuo, süsieu PWD junction nu thatuo, süsie keri Old MLA junction nu thatuo, süsie NST station rei thatuo, mu süsieu mezhü NBCC nu ketatuo shie ba 8 ki PHQ junction kinu tashüketuo. Süsie bus kenieu liro ba 8 ki NST station terminal point nunu tashütuo, süsieu Tinpati junction nu thatuo, süsie keziki ki thatuo, süsie Tinpati junction nu thatuo, süsie High School junction, mu süsieu NBCC Convention Centre nu ketatuo shie mu bus kenie kesekecü hauha rei se kepesishüya. Kepesikecü ca diu liro UBC Youth khrisarko rei Jubilee la Lighthouse Service sie thie tsali kedojü batuo. Süla khrisar pete bu kehou nu rei bashü mu tsali kedojü nu rei bashü nu se pesishüya. Kekreiu liro senior choir practice kehou sie a ki hanu batuo süla member pete bu bashü nu kecü se pesishüya. Thelau liro food committee, Jubilee food committee kiza di nu zanuo krotho krütako pete bu minute 5 la kehou sie haki khor keseshü nu se kepesishüya mu minute 5 zo shie süla zanuo krotho krütako nie pezie rei kehou tsilie liro haki ha khorlie di food committee ze keseshücie. Peteko pezie ho.